sirbi mesanan. Lesa Echonan dos, 44 te 47, 4, 34 te 37. I tur esnan ku a kere tabata huntu i tabata kompartí ku otro tur loke nan tabata tin. I nan tabata bende nan propiedatnan i nan poseshonnan i tabata kompartí nan ku tur, segun nesesidat di kada un. I tur dia nan tabata konstantemente di un akuerdo den tèmpel. Nan tabata bai di kas pa kas i tabata kibra pan i kome huntu ku alegria i sinseridat di kurason, alabando Dios. I nan tabata bon mirá serka henter e pueblo, i tur dia Señor tabata agregá na iglesia esnan ku tabata wòrdu salbá, pasobra den nan no tabata tin ningun persona ku tabata tin nesesidat, pasobra tur esnan ku tabata doño di tereno òf kasnan tabata bende nan esaki i trese e plaka di e kosnan ku nan a bende i pone esaki na pia di e apòstelnan, i e tabata wòrdu partí kada un segun su nesesidat. I Hosé, un levita, nansí na Siprus, kende e apòstelnan tabata yama Barnabas, ku tradishon ta nifiká Yu di Konsolashon, i kende tabata doño di un pida tereno, a bende esaki i a trese e plaka i a pon'é na pia di e apòstelnan. Ki tipo di kuadro di e iglesia trempan ta presentá akinan? Sin duda, pa un tempu kosnan tabata bai bastante bon entre e promé kreyentenan. Klaru, tur hende ta sernan kaí i no a tarda muchu ku tenshonnan a kuminsá lanta entre nan. Lesa Echonan seis, unu te shete. Awor den e dianan ei, tempu ku e kantidat di e disipelnan tabata oumentá, a surti un reklamo di parti di e hudiunan griego kontra e hebreonan, pasobra nan tabata salta e biudanan den partimentu di e kumindanan di tur dia. I e diesdosnan a manda yama e multitut di e disipelnan i a bisa nan, No ta hustu pa nos neglishá e palabra di Dios pa bai sirbi mesa. Buska anto for di meimei di boso rumannan shete hòmber di bon reputashon, yen di spiritu santu i di sabiduria, ku nos por enkargá e tarea aki. Ma nos lo dediká nos mes na orashon i na e ministerio di e palabra. I e proposishon a haña aprobashon di henter e kongregashon, i nan a skohe Esteban, un hòmber yen di fe i di spiritu santu, i Felipe, Prokoro, Nikar, Timon, Parmenas i Nikolas, un proselito for di Antiokia. Kua ta e problemanan ku a surgi i kon iglesia a dil ku e problemanan aki? Kresementu rápido di e iglesia di Herusalèm a trese huntu kuné tenshon sosial. Felipe a keda apuntá na un tim pa dil ku esaki. Entre esnan kombertí tabatin personanan marginá i ku ekonómikamente tabata yen di desafio i nan partisipashon diario den e komementunan komun tabata pone Demandanan kresiente riba e lidernan di iglesia. Un murmuramentu a lanta kabes enkuanto distribushon di kuminda inhustu pa ku e biudanan ku ta papia griego. Esaki tabata spesialmente sensitivo pa motibu di e rekordatorionan di e profetanan hebreo pa no neglishá ni biudanan ni huerfanonan. Pa resolvé e asuntu aki, ku tabata serio, tur diesdos apòstel a reuní e kreyentenan i a pone apuntamente di shete hòmber yen di spiritu santu i sabiduria kendenan literalmente lo diakonisá, griego pa sirbi, Mesanan pa asina e diesdosnan por a diakonisá e palabra. Lesa Echonan seis, tres i kuater. Buska anto for di meimei di boso rumannan shete hòmber di bon reputashon, yen di spiritu santu i di sabiduria, ku nos por enkargá e tarea aki. Ma nos lo dediká nos mes na orashon i na e ministerio di e palabra. Tur shete tabatin nòmbernan griego. Kisas indikando un balansa di e servisio pa bienestar di e biudanan ku ta papia griego i ku tabata neglishá. Felipe tabata entre nan i ta promé biaha ku e Felipe aki ta menshoná den Beibel. E apòstelnan a argumentá ku liderazgo adishonal tabata nesesario ku asina nan lo no a keda morchá dor di atministrashon di e rekursonan nesesario pa bida komunal. Nan a enfatisá ku nan yamada tabata pa dediká nan mes na e Palabra di Dios i na orashon. Kua ta algun di e asuntunan ku potensialmente ta kousa divishon den bo iglesia lokal i kon bo por permití Dios usa bo pa yuda kalma nan?